Piga na hata moja hapo, miguu kata na ifanye chapati. Ukipiga mguu na kata. Ushazoea kuingia hapa. Umbata kugira rero. Ndakubwira ikintu utaramenya. Usakurufu asomingwe. Mume wangu, mio mtumishi simtaki. Kama unataka nibaki hapa, ufukuze mtumishi wako. Kama unataka niondoke, nitaenda. Umbata kugira. Wamenye kuguma witoma ino musare lifti wa bronze. Witoma no gucora udacora ino musiho patroni ngahora kufyonda. Kutangurukira ubwoba. Ai, kawaida tu. Ngoma mfyenye. Ngoma naona bara mukabare. Wewe kijana wewe. Jeshimu, shika adabu yako. Jeshimu. Rudi hapa sasa. Mke wangu. Hebu punguza sauti. Haya sio maneno ya kuongelea nje. Haya ni maneno ya ndani. Ya ndani? Hari iwacu aho nakuriye hari umwana abantu bakira kweli yari umuyabaga w'inkerebuzi ntangwe kumva indirimbo za kera kuziririmba cyane umumengo nkumbuye kugatumba kugatumba tu partire sans réclamation. Where are you going now? Reka kundabuka amaso je narize Schofield, Airport, Schoolboy, Samy-well TV. Ala Chariki mvunye Yorumafu Koti ya bei hii sura kama nyanya za kupondekana. Sha nuko mbonye umengura gasubageti iyaba wari nk'umukeke naguhotorasha ukoma untera n'umwako uzo umwako n'uwa mbere cyo kumusaba boss kwaza kure gaha umukozi w'indani yakasukuza yo shavuye ibyuma byose ubona bivunagurika kanwa kajya hajya nuko mpenuye iyo ndagutangura ndazi ko acupfa Bea ugiye Ibuka cyakuze nawe uko cyuka neza
umviriza udashobora kunyongera sishobora kubandana. Kuki utigeze ushaka kumbara bikeneye yuko ndakongera? Ndifuza neza yuko icyo nakuzaniye ngaha kigenda nkuko ndagishaka. Ikindi naco mbarira uburyo wowe ukeneye basi ndakongera basi kugira basi unkorere icyo nakuzaniye ngaha neza. Okay? Mbariye ndakongera ngaha. Nimba uzi ibyo ku munsi wa mbere ibyo twavuganye bikorere ko amabandanya akazi. Ushaka ndakongera ngahe? Wizana kabiri kuyo wamakari. Sawa. Kazo amafaranga kazi no gutongorera ibyo nshaka suri indani. Okay. Umekawia sana. Acha nikuulize. Pale nyumbani kwangu unataka kufanya nini? Baduda nipigia simu. Baby. Kweli ushafuye mwenga. Binda kubana. Hajya muri wanje araje gukora. Mbeho uyu mugabo wanje wako. Cyo kugenda gute? Baby, sinibaza yuko ibyo ari kosa yo tuma umera umuntu. Ikosa? Icambere na mbere ufite nimero yanje ya telefone. Kuko tani telefone. Kuko niko umugabo wanje kukubona navyo agenda gute? Okay baby, I'm sorry. Sorry ndatsana. Ibyo ni bibi ndabizi. Kandi azi yuko byari kuzana ingaruka mbi. Me ko rukundo rwinshi. Ndakunda sana. Baby, I'm sorry kwanza ndakeneye dimire kandi ndakeneye cyane. Amaya. Wewe hangana mela tenga. Siko, ndakula kabini kazi. Na ushaka 50,000. Siko. Amana digaza. Nza gushika muyo cyane yakurondekera. Kwa. Ngi kibazo manda yakuzika. Yeah. Okay. Asubira. Sindi programa za. Birija. Kandi kini nacho. Ndagukeneye. Banye. Sanga. Ejo ndibaza mu masaha ndagukeneye nibazo yake ukazi. Masaha. Yego. Okay, tutaongea bali kwa. Sawa. Bye. Shit. Bye. Nataka kujua tena, usinidanganye. Nataka ukweli wako kutoka moyoni mwako. Kuna kijana tumekubania hapa,
Mimi nikaingia, yeye akatoka. Akanitizama na mimi nikamtizama. Nataka kujua ni nani. Akafanya nini hapa? Ule nifundio mata. Hakuna kuja kupimani kufanya na nile pizza ya chumbani wangu niko. Lakini nadhani ni chumbani mwako wewe mwenyewe. Chumbani kwetu? Nadhani sio chumbani. Kasi wote. Okay. Nataka unipe ukweli kutoka moyoni mwako. Ule ni nani? Mume wangu nishakwambia kama ni fundi wa umeme. Tangu lini unataka ufundi weka kama ni ufundi nani humu ndani? Vya kumjulisha. Nataka unambie. Nikwambie nini? Nishakwambia kama ule ni fundi wa umeme. Hakuna kitu kingine nitamwambia. Kuna siku Sawa. Brown yabahaye. Brown, Pat. Patron hari murati na. Ni msete hano. Trafise rushiki rufise ibisusu.
Dadangu vipi sasa? Siku nyingi sana. Hapo sana hizi siku. Au nitaki? Nukujenta sinamvuga nawe nabikubwira. Nyine urizira hano ugaceceka neza. Sasa nifanyaje maisha? Ati kuna mama gukumbuye. Takoza kunikumbuka aje mamangu. Mimi mwenyewe namkumbuka sana. None habutiki. Habutiki. Dadangu maisha. Je nafe guhita amahitamo kushora ntugati ntegereza kurara ngiye kwa kaka wanje. Maisha ni hatari hizi siku. Kakusigo fisi amafresheri. Demaina katakora. Uri kurisigaye gusa wavyibushuko kuntu. Birateye ubwoba. Kujipa amani. Ne nubukora umuti. Yesu hewe imana birenze. None yari hehe kwanza? Yuko hapo? Utsikunda mukumbuye? Ntamenya ko nashitse. Yatari. Sawa tu. Yuko hapo tamuona. Byari ibyishimo frank. Ko nawe ndamukeneye, ndamukumbuye, amse ndakumbuye. Biruka muhira cangihe. Hafi y'amanzi akanarahetse. Ubuzima usigaye mufise burarenze. Kubwo wewe nawe nyine ashaka kubura. Turamuturungike cyane umwankira. Bani! Nenda kubali kitu kiko. Mwenyewe wanakumisi sana. Kitu maisha. Makuna watu wasionekane. Tunazoa timtani. Reka mugabe yatahuritse. Abaposi ndiko mutegereza kuvuga. Bosi sasa. Wow, baby! Ça va? Ça va? Ça va. Qu'est-ce que c'est? Obrigada. Graças eu! John, olha que isso que é engano. Uau! Urasa neza cyane baby. John, ntabwo udakora prep. Cyane byibushe, gifite inzu. Wow! Ndagero cyane. Gusa nari ndabakumbuye s'il vous plaît. Ndababwira. Murabana batariko. Gute. Murakakutse kuturamutsa muhira. Umwanya shaka. Akazi kenshi. Birataburitse ngo badashaka batahura rimwe rimwe. Nanje urumva naragiye amahitamo. Vuze ataha. Sinshobora kumara basi n'iminsi ibiri ndi muhira. Ntagiye baramutsa. Nanafatire n'ibibazo kw'ishuri ati ibintu byo kuri intenge usanga bimeze. Mwino none barakomeye. Birabara mama nakubeka adapte nataramutse. Okay, nani watu kwa nzuri. Nani muda mkubwa kwa. Hapo taribia tujai. Yeah. Sito kaka. Apa okuja kudovuka ngo guherekezanya. Cyo dushikana. Yeah. Mtoto siku wazo tunakuja. Nukuri karibu. Surprise tumtaiona. Nukuri karibu naje ndavyiteze ndi muhira. Mama, we feel sorry. Twibagiye gukina. None nakiye. Yeah. Uramuzi wese no gufata amazi. Amazi nta kibazo nzanya amazi nyene. Aji. Lokolo utira ko nyene.
ndatekereza ku bantu. Shanda kubwira ikintu kimwe ngaha nta kazi gahari ushobora gukora. Icyo wakora coco, fata utekere ibyawe byose wisubirire inyuma yavuga. Enda ukombona? Utanigia wanaofikia. No, ameze neza ariko atuzi si cyane. Kubera ko atari cyane. Shit. Cyomenya cyane kunda ukunda. Ibyo urabisoma ukunda kandi urazi kenshi iyo uje ngaho urazi ngaho uje ngaho urazi ikintu kuba bikunze cyane na mbere. Si, urazi n'umusangiza gusa ndawukeneye. Ndashaka n'umusoma wese. Shit. Hato. Uyu munsi hano numva hameze neza. Urazi ikintu kuba bikunze ngaho n'ikibazo. Vraiment, n'umusangiza ndifurije cyane. Nibaza ikiba bikunze ngaho urakizi. Nusi ndawukeneye cyane akeneye ko ushaka kunkorera umuti. Baby. Nakupenda. Kandi cyumenya cyoje. Sinzira mbona. Sheri ku by'ukuri umbabarire. Uyu munsi nta muntu ufise. What? Baby. Uvuze ngo? Baby nta mwanya mfise. Umwanya? Nta mwanya ufise. Undi muntu ufite umwanya ninde? Sizindi projet ziwanje binafsi. Zituma nshobora. Uvuze teva! Muri aka kanya harageze aho njya kumbura umwanya jewe. Uretse ibyo ndagukorera wewe. Nakorera umugabo wanjye. Hamwe cyo tunjyana vuba murabuta umwanya. Uvuze ziba.